Häirekeskus kuulab. Tere, mis juhtus? Ruu-Jaasalu maanteel kuskil 7. kilomeetril on üks reisibuss teelt välja vastu puud sõitnud. Aga minge palun bussile lähemale ja vaadake, kas inimesed on viga saanud. Jah, üks hetk, kohe lähen autost välja ja vaatan. Kas on näha leeke või tuleb bussis suitsu? Ei suitse, aga siin on palju vigastusi. Ja millise vigastusi te näete, oskate öelda? Hetkel ei tea, lähen kohe bussi ja vaatan. On seal ka teaduseta inimesi? Siin paaril inimesel on luumurd ja üks on teaduseta. Selge, palun ärge kõnad katkestage. Ühendan teid kohe meie meedikuga, kes juhendab teid kiirabi saabumiseni. Aga seni palun öelge kõigile, et abi on juba teil. Õnnetuse korral võib pealtnägija kiire reageerimine päästa inimeste elusid. Hooli ja märka!